Huwag kang gumanon! May lamok. O, sige. Baba mo yung kamay mo, baba. Ah, dito. Wow, gwapo. Yan, oh. Gwapo. Wow. Kasi pag gwapo, sabi mo, yan yung mata niya. Ah, wag na. Wag na. Wag ka na magganyan. Normal lang. Ayoko na. Upo ka na, upo. Laro na, dali. Laro na. Huwag na. Ah, dito, tingnan mo. Ay, kuya, oh. Kuya, sir. Dito, tingnan mo. Ayun. Ito, oh, oh. Ah, tingnan mo, oh. Tingnan mo. Kaya, tingnan mo, upo ka. Ah. Ah, ganun, ganun, yun, Nikki. Oh. Ah, ganun, ganun, oh. Ganun, ganun. Ah, upo ka lang, kunin ko. Ganyan, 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 dali, dali. Ano naman yung Nikki? Ansel! Ganun, ganun. Ah, kiss mo, kiss mo. Kiss. Ah, kiss mo. Ay! Ah, kiss mo ulit. Kiss mo ulit, ah. Dali, dali, kiss. Ah. Habiji yan, te. Galaw. Video mo pa. Pangit si picture eh. Hindi ko lang, ano. Ansel!